أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين آمين. mbadem taganyini nenko Allah subhanahu wa ta'ala fe kabo shaytan daganto intorma kan zizin ala to barkamay ala min ya damne ala min alaba ka solli ala ga kira belebele banun ka damne an fadamana mbadem fogana kunje Muhammadullah al Mustafa sallallahu ta'ala wa sallam. Nambore dun mbado niye anga jofe durunae no ye anga jofe labae ani kira belebele ba ani nabijman belebele ba ani olu ka jofe nimro laba comme nya fi chomina nye nabijman tane jate iye ngombi doni lakale awye mbadin on nabi man tan ka sege anuga deku yoroni do mungoso ka hakli do di neni ema aminum bi unofe anga don o nami alay nofe ana geleye ana nyaniye ana segeye hali unam faga ango blangono sabi munu ngoga de alay wallahi asono kolu toro kolu to jugu bolo sangando la ala kan nabi nyum ani ala ka kiro mbado niyo walada kiratan ka sanga folo niyo damne tolay o kira shekinay nabi nyum belebele ba shekina min tara en fait yani akonondona do ato ani shekineke niyo konondona ewa anitana odi bibenima kasheti durnama aya akuma anga nabiman konondo na indu ode ye nabila Isa alayhi salam nabiman konondo na anga kasheti jofenduruna nabiman konondo na ode ye nabila Isa ibn Maryama mbadeu anga sanga bisaba folo ode mina ke Maryama denge sanmai ala kanni ala ka kira belebele bay ala ka nabi man bay min togo nabi Isa ala ka jembe Isa ma nemar kisibe Isa yi mbadon outma oyede ye anga nabi ma konondo nay yani nambora Isa amisoro ka se nabi man tanama jofe sangan labana ni ala ka jemi o yananga tani Isa ka walada edun amba fo Allahumma salli ala nabi Isa wa sallim tasliman kasiran mbado ami folo ka soli ke ala ka kira Isa ka ala ka nabi ma Isa mi solli aka Mouima munun tukura Isa no fe ni chenye aklela ambi sorli uka mbade onna mbora edun nabla Isa alayhi salam ala de ye kia keme saba ani tani saba minun fora ala fe ni donba bebenaka nabla Isa de ye olu tani flanai kira keme saba ani tani saba kira keme saba ni tani flana ode nabila Isa e Maryama dinge ba mbaden wa ko fedun nabila Isa nabima ba kemene ba mugani banani mbaden olu nabima le deux derniers ode ye nabila Isa ye o follow nabima laba fla Isa de o follow o koroy
namima ba keme ba muga ani ba saba ani keme konondo ani bi konondo ani sheki bi konondo na de nabila Isa mbade nabila Isa alayhi salam alaka kiradu Isa alayhi salam alaka nabi mando nabila Isa alayhi salam ale wolo bade Maryamai mbade kabako mujiza bachama men nabila Isa la mujiza ube Isa la kabako ube Isa la kabako minu ye kabako bawi tuma mina ko minya fiye mo saga o kadoga mulo miniti biso so baye na mi nunga saga we oni ngo mesra fraye ko sobe tuma dola wati bi kurune dala nga misra kleye ikasega famuni do soro mbade na mambay nga geleya do na mambay nga nyani do na mambay nga toro ya do mbade ikasega famu do soro kan wala sa ni geleya mi isoro ala no fe ni nyani mi isoro ala no fe ni toro ya mi isoro ala no fe mbade wala sa reka adon ko ini ala bi nyove sabo ala jo yere de kan adon ko ale ni ala bi nyove naka bare naka gelewe naka nyaniwe naka torewe ani yani ala ka jarabi minu widaka ni sona ga sabali okoro imo ke dabali jugu kele e sona ga sabali okoro imo ke aywa bare jugu kele e sona ga sabali okoro ko lu besegi alama abi foyde ma ko e ala joni mbare otuma nabila Isa alayhi salam ale bay Maryama re Isa bangi ni alaka ina laha ala kulli shay'in kadirwe ni alaka faalu lima yuridwe ni alaka walayaka hukubaha ni alaka keliye mimana jabo deke na ye minge tozigi tola na ye minge ati convoquer dugutigi fe Isa nana wallahi ni kabako yere Isa ba Maryama amafuru abi ala wele la me ala ye nabila Isa garsege do Maryama na ni ala ka kunu faya kunwe sabu ni ala ko fe make mbade o de bike wa ala ko garsege ka yere soro Maryama e garsege soro amafuru ate furu ko nyedo yere mogo jugu soro la ka fo Maryamu ma ako akume mina tolla akasabora uyi galo da Maryama na kwa jene ge foga ala ka na ma do foga wala komindi la ko di awma ala jo fente mene una mbade wa ala kala ka mu wajibi ya Maryama kadun ko Maryama idade Maryama do shuna do kuma shuna kanu jabi nu ku jeneke Maryama utui nu ko nyodini nyomgode yani utui nu ko yesunruba utui kanu jabi Maryam ni tado dala mi do jare mo kono malma ke kane kono doni ne eni ne ganjo doni yane mbala muso munya anya doni ne hakli dungewo ngono de anga hakli munu yan doni ne yananga temetene ga ye alaka muso bay alaka mabay no e Maryama ala yo garsege kono barala ni alaka jenye amafuru o te kabago bay fo kabago be mini o Maryama mo ko e jene de ke horoya maso femima dametiliya maso femima mogo go Maryam ye jenere ke
galo ko da ala kam Maryam bele bala kagla ga jina ke nyoke ala kan nabi ma do olu fe faga wuli faga nabi ma yin faga o kuma no fe Maryam ala ko idadi ne mogo be yoroni mina sisan balmake jene galo dara Maryam na ala ko idade ama jene ke amasturiye kake ala ko kani yere jeya kana fu ye kimake wa adumake kana fu ye kiyake adumake kana fu ko chete idade subhanallah mbariyo atuma ni mingone la sirikele dun ni mingone wajiri kele dun atuma nu ye jeriya galo dan la ne kan ga munge dun hakili mo e o tonye dosa nu ye shweni galo dan la ne kan ga munge dun nu ko nye galo ndigale nu ko me drogu mi nu ko nye futne wule Maryam yi dade ala ko idade oh comme Jibril ti jigin neka nga mu ngadu o jabi mi neka famu fitinina ani neka doni fitinina ko neka nga ndade atuma yari ni ne ndade ne bi boye soro chogodi bonye tigi ya alabi ni ne ndade ni bi wasa soro chogodi wasa tigi ya alabi ni ne ndade ne bi sanga nyera la je chogodi la je tigi ya alabi ne kanga ndade famu do ni ngoro ya ko do baw nu yi femi ndana nyumana yani jugumana anga ndade anga ko to alabolo ala mi nyebe ko la dibila ani kanaka Maryama ayi dade galo darala ama puma na ma fakara Maryama ama puma fo ala sona dembele bele bayi se flat ko soro min to wayna Nabi Isa alayhi salam o kanamge Nabi Isa alayhi salam o kamo ko yara akakola Isa era kuma anna Abdullah kona Isa de alaka jonye ne alaka nibe ne alaka krede ne te ala de bado kamo ko yatte Isa ni mbange chugo yin ni chugo ina ni kunlo bi barala adama minye mogo foloy o fay joniye adama minye mogo foloy o bay joniye fama yola bama yola ala yo keni muye ina Allah ala kulli shay'in qadir mimma jabo ka bise febela mogo flane joniye amba hawawu ala ga jebe awama Abawa amsaga fo ale fay adamay amsago fo sabu ala ko bora adamana me ambawa bay jeni ambawa wulu bay jeni batola ay amma ambawa bangene chugodi wala falu lima yurid فعلوا لما يريد ممن على جابو ديك اتما على ميني دودا باتو في على دودا فني بايره تولا او على بيتسا غدودا كو فاتولا حكيم مو كم من ياندي نبي تاني في عيسى اكو الندو قال لي على كني ala de ala ka kire ala de ala ka joy ala te ala de larabu galondigala nunu
l'arabu galondigala nunu l'arabu chenikala nunu kitabu sebena galondigalaw olu ye galoda ala ka kira bala u ye galoda ala ka nabi ɲumana u ye galoda ala ka mabala ko lahara do ko nabila Isa tɛ se ka surunali kɛ sabu ko mɔgɔw ko Isa ye ala de ye. C'est dommage. Ni ye lebu ye ni ye galo ye galofinba tiɲɛ tɛ lahara do surunali tigi ye alakira ye sallallahu alaihi wasallam mais o kɔrɔ tɛ k'an ka kira kɔrɔkɛ kiraw dɔgɔya o kɔrɔ tɛ k'an ka kira fakiraw dɔgɔya o kɔrɔ tɛ k'an ka kira balimakiraw dɔgɔya aw yɛrɛ ni ala cɛ hakili bɛ se ka don yan hakili ma n kɔrɔ dɔɔnin dɛ ni mɔgɔw ko mɔgɔ ma k'i ye ala ye ala de tɛrɛ k'i yɛrɛ ye ala ye e ma f'i yɛrɛ ma e ma maa bila k'a f'i yɛrɛ ma a ma fɔ yɛrɛ ɲɛna fiyewu yɛrɛ f'i salen kɔ walima i taalen kɔ walima i tɛgɛ min na olu de y'a fɔ ye i m'u bila a la i m'u tama a la i t'a kalama yɛrɛ ko lahara k'o de ye lebu dɔ ye mɔgɔ la ayiwa hakili yɛrɛ k'a lajɛ bani n'o kɛra lebu ye a tuma mɔgɔw ko minnu ye jɛnɛya kɛ kiraw la o kira ninnu man ka kuma lahara sabu a fɔra k'u ye jɛnɛya kɛ an dun b'a kɛ ni mɔgɔw ka fɔ de b'a to lahara i tɛ se ka kuma lahara i kun tɛ se ka kɔrɔta lahara i malolen don ni mɔgɔw ka fɔli de b'o kɛ mɔgɔ la a fɔra ko an bɛ sɛ ye jɛnɛya kɛ ala kira dɔgɔyara ko fato don mɔgɔw de y'o fɔ mais l'arabu galondigala ninnu fitina wulila cɛnikɛlaw u ye sɛbɛnni kɛ k'a kɛ komi u bɛ ala kira fɛ sallallahu alaihi wasallam ka kira balimakiraw lagosi ka kira balimakiraw dɔgɔya galonfinba lahara don jɔnjɔntigi soronnalitigi o de ye ala kira muhamadu ye sallallahu alaihi wasallam mais o kɔrɔ tɛ k'an ka kira tɔw dɔgɔya u ye galo da kira minnu na ni jɔfɛn tɛmɛnenw na ne y'o walawala e ye k'a miiri nabila nuhu alayhi salam u ye galo minnu da la n y'o f'i ye k'a na nabila musa alayhi salam ka na ibrahima na n y'a bɛɛ f'i ye an filɛ nin ye isaka n'i ye galo de ye bonya tigi ye ala kira muhamadu ye ala de y'o kɛ kira ye a banna n'i bɛ kira muhamadu mankutu a mankutu mais kana kira wɛrɛ dɔgɔya a mankututɔ n'i y'o kɛ kira muhamadu mago tɛ e yɛrɛ la bilen l'arabu ka o système jugu in o de filɛ ka don an ka dugu kɔnɔ o de filɛ ka don an ka duw la o de filɛ ka don an ka wajuluw la karamɔgɔ si tɛ se ka karamɔgɔ dɔ tanu f'a ka dɔ dɔgɔya karamɔgɔ karisa i ka ɲi i ye mɔgɔba ye an dalen don i la o ka ɲi o bɛ bɛn mais ka karisa lagosi karisa nɔfɛ o de ye nafigiya ye an ka kodɔn an ka ko faamu an ka segin hakili ma an kana kiraw lagosi waati dɔgɔyatɔ don ne bɛ taa ɲɛfɛ nabila isa alayhi salam ala ka kira don ala ka nabi ɲuman don a nana mɔgɔw wele ka na ala ma a ye mɔgɔw wele ka na jogo ma a ye mɔgɔw wele ka na dɛmɛ ma isa a ye wele da kɛ mɔgɔw ma sɔn o y'a sɔrɔ mɔgɔw kana ka gɛlɛ o y'a sɔrɔ mɔgɔw murutilen don o y'a sɔrɔ mɔgɔw ka faamu ka suma o de la isa nana min kɛ a ye ala wele ko ala k'ale dɛmɛ tariya ka se ka ala ka ci lase n badenw ala ye dɛmɛ min kɛ kira isa ye o yɔrɔ in na o de kɛra fɛn min kun kɛmɛ ka mɔgɔw kɔnɔ gan ni mɔgɔw ma ɲɛ sɔrɔ o la n'o de kun ye bana ye diɲɛ kɔnɔ o y'a sɔrɔ kodɔn faamu ma na ni bana furakɛli ye
ani mogo kungula adimi abasi gabi sa de fere fuitala Isa ala ye doni min dama pour ka deme dine la sella o kera mujiza boy ka banabato frake ka fiendo nyele ka nabara wuli fo kata se shu yere wuli lima komu ko faga mogo dani ngreina sabu mogo be dese mina mo dama ni yo dama mogo nu mogo nyafe na ye mi fo mogo naso mbadu Isa alayhi salam aye yoro ko kuje ni jogoy ala ya kitabu min dama ode ninjila dirama eba famu mina ode biblu dirama ala ye leidu tanfara nyonga biblu la ko din nabla Isa ma alayhi salam ko Isa ko daga mogoma minu ndale do ala me kasatan Isa chira bani Israela kawdema Qur'ane yere aya jelembo foye o Isa chira bani Israela kawdema kana fella kale wiye mimi tawreta la ani ninjila la ko Isa yere kofe dobina Isa yere koti obe Qur'ane na obe Biblu yere la no tawret ninjila yere Muhammadu ko foray Isa ye weleda ko jogo ka gila jaba ka dabla bingali ka dabla mogofora ka dabla hasidiya ka dabla bezongonyo ka dabla namara ka dabla mogo kana mogo jolibo mogo kana galoda mogola Isa ye weleda shufe ay weleda klefe jugu de wulila Isa nofe masake jugu wulila Isa nofe sigi nyogon jugu wulila Isa nofe mbadon uye Isa la jaba uya nyani uye galo da Isa la jugu ya shia bekara nabi ya Isa la alayhi salam kile amasaga ko minchikili mbadon ma Isa yere ka nyana me kono Isa amafuruke amafu aye muna amafuruke o te tawreta la o te ninjila la o te Qur'ana kono yere wa ala yere ma fo yere mujmana Isa mafuruke ala mo foye nga hakli ubi munumunu hakli ubi fero fam hakli dobe munye o yoro ene la de Isa nana kana mogo deke ala danaya de la Isa nana sagamina o ya soro femi mi valeur la ni fembe o do kunye musoyi muso do kunye valeur la o de la ni muso ko kuma fodron bebe gri atma Isa dun nana soro muso be valeur la muso ko gele du me jiya kono muso tiga soro adunga muso tiga soro mogo du me muso fe Isa be ayira mogo la ala kadi febe ala dania kadi febe lemana kadi febe kariya kadi febe Isa e mogo kala odela mogo kala ndo kariya ni lemania na mogo be taga prefe mi no fe ni jeno ko mogo be kabo wela o ne ga famu fitini nga doni fitini la o doy ama on aslame chere ko chewo chega kene furuwe sunangelen yika ni ka kene moya kene la abiya ga to ni ka kene ki ka musufu mais on aslame chere ko mogo mi mangene moya yere la abiya ga to laura bana be mamina furuwe haramu yika tanke di barabila ostraka on aslame ko angana nyomalo angana nyolebo atuma ne mogo mi mbana musufurula kasroya on islame doy adu islame aduna furdu ye sunangele ni ka kene ngani mangere harabu yere doy ka total atuma ne mangere masalan ne bishinga afote wondiga musufuru ni mogo mi ngoyti musufuruwa
e wala la ka kira Isa ra muso furude obi ne boda ya ne la doni ka ka lemane ne ga bana ko sutura doni wala anna soro ni ala ke mega ne redon chugola o yoro bi sutura doni mogoto nyedo meni kira be furuke ni mogo minga lemane ya so ni mogo minga bana ye ibari furula bebi shinga dote ko karsaga muso furubaliya bana do abma otuma ala dunga kira nunye kalandiri ode misele ode do ibu laje ibi fen do tawla ola halu ni kira Isa tanga kira ala banga fedo bla Isa la pura wo laje ola nyina mi manu nu fiye gelem min naruka ni o laje gelem mi mana ere soro ikanga do ko ise dame ala kama baw se dayorola otuma kumaro bisga yala min tani shiye men ni hakli fitini ka famu fitini ko woro do de ema kani yere famu so no fe kani yere faga war no fe bo ni yore na sisa lebu min beni yore na ya on yere la o de yi on no bi clay na bi mogo kebe ka taga prege fe min no fe vlado ama malu wal mar'atu nisai muso ani wari je giriye muso ani wari atuma karamo danbaw aw minnu mogo diga ala kula mogo ka giri muso no fe aw ka sena sumaya mogo ka giri war no fe aw ka sena sumaya no kera nawe mogo wele kana ala ma mogo bi da ala la o bi da aw yerola ngani aw ye yani mogo namara je war no fe nawe mogo goshi je war no fe nawe wal muso tige kabina mogo lakala ko ka mogo ka limane soro ko ka do je fuwe aka gele hakliu ka do soro o kuma ina mbadum otuma nabla Isa alayhi salam ale kera misaliye ale kera boday islamin chama molo banabe minuna walma yani minu yara ka limane warala walma ona nyogana walaw walma hali minu ndesra furu soro la nabla Isa kara misale nyai Isa akumi shughuli akumi fino nyele Isa akumi kabako chamange nabla Isa alayhi salam Isa ala e bonya chamange Isa abini bonya ni karama imbe kono gelewe Isa soro nyenu ye Isa soro mogojugu ye galo da Isa la ka galo shi beda Isa la ka nyini kuba faga ka nyini uba malo ka nyini uba shilatunu ka gelew daka uga gele nunu java nunu mbuyana uga gele nunu anyani ubuyana uga gele nunu atore ubuyana uga gele nunu a gele ujugara alaga kira Isa ka fura se jugia keveziana mbadum sagan kumuru ni mingume mbolo nabla Isa alayhi salam oka gele doni anaka sege doni lakalilila ode bina ba ni anga jofen laba no ye jofen duru nabimanta ka gele anu ka nyani ine kunye annabima konondo nae ode kunye nabla Isa alayhi salam na ala sona nabla Isa ka jofen ni obando ya Isa ga histoire tobe Isa ga kotobe Isa ko yere labanjogo bebe nga wati dogara ko nya fiye ngombi u ka yoroni do kun koriye dron ka famu do di neni ema anga ndafa do anga don bima duguje anga don bima ko bla sena anga don ko madam ne bi no kera obi famu do di nini ema ani kodomba mbadem nin la sali kebra aw yesa o yaw balmake ani aw denge ani aw ka kalande no ye Ali Badra Sangare nabla Isa ka jofe bamlaya ami dugo ke anyine ala fe dine chere mi ala kan bloka namblaro ka ala kan bloka ala kan fatwa ka ala ka hine nabla Isa la
ana balma kira be ana fakira be ana den kira be Allahumma salli ala nabi Isa wa ala ali Isa wa sallim tasliman kasiran ni Isa ka jofe baneya بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين. سلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته يا إخوة. مبادئ أنسنسنين كو نعلى توي كسولي على كخرا بلبل باو بلا جلنكا كيشين نمانيني على فكرنغرينينا أكو كي على كربكا صلى الله تعالى وسلم أنا سود نستنمو أنا كسابن مو أنا مغجما من تقول على كرالا نبارج ما كلي أم بيصلي أوكا mbade nambora edun angunye ledu mindi awma o to dafado ni ode ankunye nabi man tam min to di awma nabi man tam ala ka krawla ngo ambi on nabi man tam kaddi ko doni lakale minati bisaba sigoro matin obibe eri duru de ma kashati duru manye nabima nunu je kashati de la nabima fla jofen kele anga o walada jofen duruna on nabima laba ni alaka jen yo damne toy anga jofen duruna nabima fla de kumamulu nabila Isa alayhi salam anyo take sisa ni ando toy amna taka bajola من تقوى محمد صلى الله تعالى وسلم بعد محمد ني اندو توي عليلا كا ولا لدونيغا كا تورو يا دولا ولا ساكا فامو دودي اني نمي مكلوبولا دومودو كو محمد انا سكا شيرون كو غليا نونو مدام نبي تورو يا نونو مدام نبي nyani nunu madamne bi itese ka ke ala fe ni magele nunu ni tore nunu so mogo ka jarabi manga mogo ka kungo manga mogo ka tore manga muhammadu ka tore yoroni fitini mino de lakale awye anga jofen labala mungo so bige tashi nela kake tashi ela diskulma bela wala sanga don geleya minu gerende minu toroya minu seke minu lagoshi minu mangutuche minu mbi eni neka dine tokola ka soro anyere ba don ani alache minu mika fana chentuwe ka dondron ko olu ye wajibu de oye alako yere na fenre otma hakli ubidi hakli tigima ni hakli pmai amna bara damne na ala sona no ye jofen laba min ti biso laba e kira bele bayna min to Muhammad Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasr al-haqq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi حق قدره ومقداره العظيم أم بيصلي على كراكا صلى الله تعالى وسلم محمد من يدال لك يدتول لا محمد من يدتول لك يلا دا تشغولا محمد من يدمني كني تشيني ني تشيني كتشين دمي كغلوبي سراتك كللي جرابا ودي محمد وي انا سمغو naga sabanmo
ani mogo ɲuman minnu tugura alakira la ni baara ɲuman kɛli ye an bɛ sɔli u kan n badenw namɔrɔ ye muhamadu bangena fa sanuman fɛ min tɔgɔ ye abdulayi ba sanuman min tɔgɔ ye aminata muhamadu bangena dugu barikamana min tɔgɔ ye makan nka kuma surunya kosɔn a su don mɛ madinɛ muhamadu in ale de ye ala ka kira fɔlɔ ye dɔnni yɛrɛ yɛrɛ la ala ka kira fɔlɔ nabi ɲuman fɔlɔ dɔnni na muhamadu ye ala ka kira laban ye nabi ɲuman laban o bɛ kɛnɛjɛla ka sabu foyi ma n'a kɔfɛ foyi tɛna a kɔfɛ kira 313 a 313 de ala kira ye sallallahu ta'ala wa sallam ma ba 224 a ba 24 k'a dafa tew o de ala kira ye sallallahu ta'ala wa sallam madenw muhamadu bangena arabil awalu domakalo o tile 12 ntɛnɛndonya fɛ samakɛlɛ san ka bɛn nabila isa bangeli san 500 ani 70 ma badenw muhamadu in mina gɛlɛya min lakale i ye ala ka kira la tuma min n'a bangena makan ni a ye a ka ɲɛnamaya kɛ maɲumako bɛɛ lajɛlen kɔnɔ a bangena k'a sɔrɔ a fa sara o gɛlɛya daminɛ a bangelen san 6 a ba sara o gɛlɛya wɛrɛw ye a jigi dangun bɛ min kan n'o ye mɔkɛ sanuma min b'a dɛmɛ k'a bɛrɛbɛrɛ hɔrɔn kamalenba in cɛkɔrɔba in abdul mutalib o sara muhamadu tora maɲumako ni gɛlɛya kɔnɔ abu talibi kɛra jigi ye seydina ali fa n baden muhamadu tora bɔka bin na ala y'a dɛmɛ a ye muso ɲuman sɔrɔ furu la min tɔgɔ ye seyida kadija seyida kadija ye nafolo b'a kun se b'a ye a y'a ka nafolo bɛɛ di alakira ma sallallahu ta'ala wa sallam muhamadu tora bɔka bin la ala ko kira ma i kɛra kira ye a si san 40 ka bɛ sunkalo tile 17 ma ntɛnɛndonya fɛ muhamadu tora kira weleda la bolisɔn man ɲi jusɔn man ɲi mushirikuya man ɲi filanikafo man ɲi namara man ɲi janfa man ɲi bingani man ɲi galontigɛ man ɲi gulomi man ɲi mɔgɔ faga man ɲi tuma min na ni ala kira ye nin weleda kɛ a ma bɛn a kɛra komi muhamadu ye maga jamana kuntigi minɛ k'a kantigɛ fɛnyɛ bilen wulila kira nɔfɛ ko mun kɛra ko a ye tiɲɛ fɔ ko mun kɛra ko a ye dugumɔgɔw jogo fɔ balimakɛ e ni ne sa an minnu ka baara ye waajuli laseli dakuru fila fɔlen mɔgɔw ye n'i ye tiɲɛ kɔni fɔ mɔgɔw kɔni na wuli k'u na lebu ɲini la ama u y'a sɔrɔ walima ama u ma sɔrɔ wa n'u y'a sɔrɔ wasara i kan n'u m'a sɔrɔ na dɔ da i la o na pari fo k'i kanuɲɔgɔn yɛrɛ sɛgɛ i la nka o n'a ta bɛɛ kanuɲɔgɔn dɔ ti u kɔfilɛ yɛrɛ o kuma ninnu na n badenw alakira ba sallallahu ta'ala wa sallam min ye muhamadu ye ti ka miyu ko don a kuma min ni weleda gwana tɔnsigi kɛra sa magan su ni tile réunion bɛ yen cɛkɔrɔbaw bɛ kuma la wagati bɛɛ o bɛ tɔnsigi la a bɛɛ ye muhamadu ko ye ko muhamadu ka weleda in bɛ se ka dabila cogo di walima an bɛ se k'a faga cogo di walima an bɛ se k'a malo cogo di u ye janfa bɛɛ labɛn alakira kama ala ye kira dɛmɛ janfa ninnu ma se kira la sallallahu ta'ala wa sallam kuma surunya kosɔn ani wagati dɔgɔya kosɔn n badenw alakira ba sallallahu ta'ala wa sallam a faso nana bɛnbɛnbɛn min siri kira kan o de kɛra kira gɛnni ka bɔ a ka dugu la ka bɔ a woloyɔrɔ la ka bɔ a faso la u ye bɛnbɛnbɛn siri alakira la ka alakira gɛn
kabo faso bay ngono ala kira gene ala wele ko ala bi chokoti ala ko kira ma chokota la bodu bi ngono yani ne ala kala tike kana bodu bi ngono yani ne ala ka wati kasi mbalma ke niye faso tigi keto ye faso ndaye bokolo tigi bina ke bokolo ndaye dugu tigi bina ke dugu ndaye ngokolo bina ke ala kara jatigi niji bina bo duli bina bo eki joni nyoro ina de muhammadu mi ngoga de ala ye bey akabo ala bolo bey faso de ya gen ay ala de wele ala ko bo yani latiga kana bo yani ne ala ka watu kasi bo yani saga ko dafa hakli tigi ka munumunu yande gele minu meela nyani minu meela sege minu meela adon watu do watudo mbadu ala kira sallallahu alaihi wasallam ani Zaid bora Makka o botola kira yelela kulu sanve anyebe magan dugu tinala ayi kun fenfiri ako ala ko yangadni Muhammadu yi ala ko bo kira bora Makka jigi tigele ka gen e ga flede ko kira gena ko e mungede shoni wa ai jene wa ai bingali wa ai wala bora chene wa ai ka galoda mogola wa ai mun ko mungera ko akodro jogo kagla o de ya gekunwe mbalma ke ere ni alatie e ku be kira fa e ku dame kira la e ka wajuli puma be jogo ga glan ni gele e soro e bi kila ga dimi kaga komi iti kira ko nyedo yere kira min jogo kay be no de jogo ma wele dake o kira gene ka ba fasola o gene jigi tigele kwae munge kwae chemfo enana chemfo kreta leko e faso ko ka bi kele e ko kibi faso daga e gi alla jere na sor ni kebita fangle be mbadu tuma min no kera ala kira ba ni Zaidu uyu nyishi magan kerefe dugudo Taif nyishi Taifama o lala angata gele minu manga angata nyefo Taifa lala ni ala ya ndeme nulu sona ka dwanjigi ko Jibrila be jigi cheminga ni o jigi tigale jefe anana se Taifa ala graba e torba wele ayu franyonga ko ma Muhammadu bora Makka mfato de magai maganga udenge na mengal fadu aula agangal famne ci Muhammadu ya min to bena Muhammadu todo tuma min nu ya ala kira gen uyi jailu bla nan figi sotigi deun magangere fe dugu be ka kibara fa bela kwanye andenge gebi o na sera fe ambe sigi nyomai akana andenge bismillah ta ambi kenyo na de nan figi were u kan naso da pmuka ka pma ka naso da ka kan najala kala mbadum dugu bayo kuma me
dugu bɛɛ sigi mɛ ni o ye mɛ ala kira t'o kalama sallallahu ta'ala wa sallam tuma min n'a ye dɛmɛ ɲini tɔyifakaw fɛ k'u ka a bisimila tɔyifa u ko k'u y'a mɛn cɛkɔrɔba ninnu bɔra ka denmisɛnw wele ka kɛ ɲɔgɔn la ka fatɔw wele ka lagalagatɔw wele k'u ka Muhamadu kunci sallallahu ta'ala wa sallam k'u ka ala kira kunci mbadenw kabako min bɛ nin yɔrɔ in na sisan Muhamadu faso y'a gɛn a jigi tigɛlen de nana jigi da dugu dɔ kan o dugu de ye denmisɛnw bila ani fatɔ ni lagalagatɔ minnu ti ko dɔ yɛrɛ u bɛ ka kira bɔ kabakuru de la u y'an ka Muhamadu bɔ kabakuru la u ye Bashiru bɔ kabakuru la ala kira ni Zeyidu bɛ boli mɔgɔ ninnu b'u gɛn ni kira tunnu la ɲagasa kɔnɔ bin kɔnɔ tu kɔnɔ u bɛ kira ɲini dɔw b'a ɲini ni joli bɔnnɔ ye gabakuru y'a yɔrɔ minnu tigɛ ŋɔniw ye kira yɔrɔ minnu sɔgɔsɔgɔ kalamaw ye yɔrɔ minnu farafara o joli mana bɔn sira fɛ dɔw b'o joli nɔ minɛ u bɛ taa kira ye tu kɔnɔ yan n'u ye kira ye u bɛ giri abiya a y'a kunbɛn a y'a kɔrɔ a y'a kunbɛn n badenw ka wulu fatɔ koro k'a kun ci ninnu de ye anw ka kira koro k'u b'a faga k'a ye mugu la foyi k'a ko dɔrɔn jogo ka dilan o de la ne bɛ wele bila kuma caman karamɔgɔw m'a fɔ n'i bɛ wajuli kɛ ni suraka kan fɔ dama ye walima yanni i ka wajuli ye tariku bɔ dama ye mɛ n'i ka wajuli ye ala mago bɛ min na fɔli ye mɔgɔw ye o de ye mɔgɔw jogo fɔli ye i tɛ se k'o fɔ abada f'i ka tile tasuma na ka si tasuma na ka taama tasuma na anw filɛ a tasuma kɔnɔ tan badenw tile bɛ ka fariya alakira ba joli bɛ ka bɔ a la kɔngɔ bɛ alakira la jimlɔgɔ bɛ alakira la fɔ kira Muhamadu nana tunu mɔgɔ ninnu na joli yɛrɛ ye kira kinkara ni kɔngɔ ni mlɔgɔ Muhamadu y'i sigi jiri dɔ kɔrɔ dɛsɛlen Muhamadu dɛsɛlen dalen bɛ jiri kɔrɔ ye ala yɛrɛ dimina ala sɔrɔla ka Seydina Jibrila bila ka na alayhi salam k'a ka taa alakira yɔrɔ a ka alakira ɲininka a bɛ mun fɛ a ka kira ɲininka a ka mun kɛ magankaw la walima yanni a ka mun kɛ tɔyifakaw la walima a ka mun kɛ diɲɛ yɛrɛ la n badenw tuma min n'o o kɛra Jibrila nana foli bila kira la kira ye laminɛ kɛ Jibrila ko ala ye bila ka na ala tɔɔrɔ la ala ko k'i ɲininka i bɛ mun fɛ an k'o kɛ a ma magankaw walima tɔyifa walima diɲɛ yɛrɛ la i bɛ mun fɛ n badenw o yɔrɔ in na alakira ba sallallahu ta'ala wa sallam a ye Seydina Jibrila jaabi o a ko Jibrila t'a fɔ ala ye a kana foyi kɛ magankaw la baasi a kana foyi kɛ tɔyifakaw la baasi la nga ne bɛ kelen pe ɲini e Jibrila fɛ t'o ɲini ala fɛ ko
akane Muhammadu doni noya nunu ye ne don uteni foi kenela bashila uteni ke uteni don ta fo alay ko ala kan ne doni noya maganga we mbadon wallahi angara mo ni dona wallahi billahi nu yi don obuga minge utakila ega hamite foye jamana ga nyetaka ega hamite foye dugu ka ben ega hamite foye duka glan nga nunu mi don ole la obi kele sigida bi kele obi la goshi ni mo fla sigile obi ki mong tu chen obi korofo obi fega ni manga me obi la goshi bi neni dugo kedron ala ka e don no wi mbado kire ka ni njabi insadun ni o laje anga nanzigi do ba fa ko e kirade ha Muhammadu mo tikle o e kirade we Muhammadu mo tikle kirado chendo me ala kira manga ladege kira kanu njom vewa usigo belawa aha oni kira kan ladege le fedwe na tonyona ala no fe ay afa ala ka joma aga dugo ke ala ka jonye aka nyine ala yere fe aka awdoni no ya ala ka jonu ye ne bi dugo ke nyire ya ka dugo ke wodiri kala nyima be ya nunu mi pumani cheni jogo ni dame mba nyine ala fe aminu me balola jena ala ka andoni no ya angela mawe minu minna anko fe ala ka olu fana don no ya uklela mawe minun fatura nu ma don nu ma se ka don mo fe ala ka saya ke o man lafie wajuri kala chentigbe mbado tuma me ni jibrila ni foraye a farfagara yasro meleke bella belendo mamunu ko chogodi ala ko chogodi jabi ka didron doni ala kire bok mo adien wuli nazoro je ko bana o doni ala kire ko ga maganta che ka alaki hiji kuntina ke maga o do ni ala kire ko ga rabu be alaki na marabi sauditi ko bana mala kire mo ke ko ala kan doni no wi mamadou e chedre mamadou e chedu su maydre e chakulu galen kira bele boy ibil la dege gam tiki mbadon ala kira boy sallallahu alaihi wasallam jibril tale ali bi kira be ko na gelela sekena ngo kono nyaka sakono tagayoroti mogodo de kira soroy mogoy munye nabla isa ka mogode kore mogo minu ngadana nyi shime isa ma muhammadu nana o masegu ko folo walma yani muhammadu nana muhammadu ka chima do soro folo lu kunye isa ka mogowe ode muhammadu soro kungo kono o ya arabu ke ibora mini vitamine akradi muhammadu ko o chrétien ke mai ka famu ne ba famu de la ba fi o de la mbora maga ngo yene genna nan kalfa toifa ka wi mboga wagrula o yembana ko woni juli ke me kan ngara kambiya ena la kandeme o dine wala mogoy o ko arabu ke seconde ne ki deme nga dumuni do be mule ano e jiri de do kitabu fanja mango erezen o bi na fo mbeku afamuna
mbo di mai bo dun obisa ki depone ka boni yoro ina ya wa arabu genne min fiye wuli ka boya tata nu yi soro ya moy nga bode mbodum Mamadou ye o erezemine ayodu o yoroni me mungo fode ko amma dama mogo na be ko ala halin na maga dine famu kelena ala ko mana na be kan nyonzoro ala na on tay mi ni madon dala anti foiki ni toro isoro mba fo pay ngo yilebule ite changade jentigi bi sege oni lebu manga mbade otuma alakiraba sallallahu alaihi wasallam ayi senze aye madina dugude magen madina munawara madina gawde ko alakirama Muhammadu ambi fe bismillah ibore kaso inani kaso ni kala turlila ya ni here klena here tishia bismillah Muhammadu ambi fe ambi deme ika alaka dine deme wa ambi deme nani ananga na voloye kaslame ajo ala kila de ko luma odo ko awde el ansarwi ko ansaru korode mogo minu ni di alama ni alaka dine deme nana ni bisiga minge bodeke kan na foro di alama dine deme man na warka nga boyoro mi ba boy awde ansarwi nawsara tawro foyti awla fali jenen sabu Muhammadu tuna dodo wala abna be foy olu ye kira bismillah minge ye jikalon labe ka joli nunu labe ko lu digi ka fro ke kira la ka dumini di kirama ka bismillah do madne kaw ye dunu fo ko noro bora makan kana na madne kle bora makan kana na madne tola al badru alina ye kira defle ka jigi madne mbadew maganga minu ye ala kira gen maganga wara minu be no lo ye kira kanu jonye nga setu ye fangatu la olu kale ka don ko kira Muhammadu bora maga tara elu ko ni kira gena ko ya ambe geni ko olu ko kanti tuya mbadew olu bora maka ku nyeshi madina ma ala kira no fatama la unena kira soro madina amma balama olu ni kira farla nyon kay kira ko olu de may ko awde muhajirina we minun jena o ganna bolo no fawnu boko anu musonu dengo ko Muhammadu gena ku yere gena ku tito kira kofe awde muhajirina we mbade o ansaru ni muhajirina nunu ni kira de jera ka dine deme madine ansaru mogodo muso flaba do ku furula muhajirina muso kelema bolo fomaga atsega nanowe amana nowe wa atsega muso wa furu sabu setaye ansaru do jero ga muso fitini ko min kadu ye were ga famuna porikaye do jero ga korbale ko min kadu ye ko di u bane islamemma muhajirina min nana alakira no fe islamia kabo ni o laje sadu kana anyiraw laje aminyo nga furu cea kana laje aminyo muso boshia kana laje aminyo nga waru cea kana laje aminyo mungutu cea kana laje anu klubo la ngonde islamawe o yela ko badoy golo vimba islamete day barado minun tugura kira la we barade ke ala ya fara chetam ni ma we barade ke wa ala kire barade fo mais là on day nyon no fege neri voye shenjama ami minge nyon no fe hasidiala juguyala dezagola bingalna nambe o ke ala no fe la ni mi obiso mbadum
wati min membolo nga jofen duru na no e jofen labaye o minute bisaba laba lo dafara mba nyini kan yon ve kasheti duruin mba nyini kan mba fe au ka lamen ama sega jama akasheti shikono nga famu do bistora be kono famu mimbi ejeni fagali ala no fe famu mimbi ejeni mamutu chi ala no fe famu mimbi ejeni fandeni gele ala no fe mbadon abbe mba nyini kan yon ve ay kasheti belame ni kasheti duri ni ne kunye nabi nyman tan jofen duru o ka gele no ka sege no ka tore aw balmake kunye lasri kale ani aw denge garbo keni ali badra sangare min wulla sira koro jedala ngulu bugu komin na jula sakla lukuro region mali jamana konnana asiri bamanyare yirimajo kado bugula ala ka dine nyefo bagado yani ala ka wele kan soro min to saya de ko yen flami ko memulo odeni ambi folini shi anga cameramanuma ani arajo mo ani alsirma kala be ani am flebaga nan lambaga bi yoro yoro la am bradile fo ka barkada aw bal makedu ali sangare allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa ala ali muhammadu wa sallim subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salatu wa salamu ala mursalina walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.